Hai guys, hari ini kita persiapan mau pergi ngelihat survei sepeda buat anaknya Pak RT. Namanya Pak RT itu anaknya pengen main sepeda semi downhill nih. Yang kedua ada member baru namanya Mas Zaki. Ingin ikut jadi lovebird. Lovebird itu dia mau beli kandang burungnya sama kerakapnya. Oke Om Marjono, nanti kita survei ke tempatnya hari ini. Oke, thank you. Hai guys, Abimana Fans Club. Hari ini kita sudah berhasil nih beliin sepeda yang dipengenin Mas Inu. Itu yang semi downhill, warnanya kuning. Yang kedua, Mas Zaki jadi member baru di Lovebird Abimana Clubs. Jadi semuanya udah clear, kita semua jalan-jalan demi Abimana Fans Club. Oke Om Marjono, thank you.